Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Sentru Saúde Formosa 2, Dulce Tilman, iha ninia knaar fatin, kinta semana ne'e. Dulce hatete durante estadu emerjénsia, Sentru Saúde Formosa 2 detekta ema ne'ebé pozitivu isin-rua hamutuk 800 resin. Kona-ba inan isin-rua ne'ebé maka mai halo konsulta ANC, ANC ne'e katak iha wainhira inan ida detekta ona katak nia menstruasaun la mai ona, i liuhusi teste laboratóriu hatudu katak nia pozitivu isin-rua. Ne'e totál hamutuk inan 808 mak mai konsulta halo antenatal care, ida konsulta isin-rua normál durante estadu emerjénsia. Dulce mós esplika estoke vitamina ne'ebé fó ba inan isin-rua ne'ebé bá halo tratamentu iha sentru refere sufisiente hela. Estoke ai-moruk ba inan isin-rua sira sufisiente atu fó atendimentu ba inan sira ne'ebé mak mai asesu iha fasilidade ida-ne'e. Kona-ba lixu, lixu ne'ebé maka durante ne'e iha fulan hirak liubá Janeiru to'o Fevereiru iha stock out, maibé agora daudaun estadu emerjénsia ne'e, livru fó ona mai husi Ministériu Saúde, maske nia kuantidade ne'e la boot, maibé sufisiente atu fó ba inan isin-rua ne'ebé mak primeiru mai vizita iha fasilidade saúde. Durante estadu emerjénsia, inan isin-rua ne'ebé bá konsulta iha Sentru Saúde Formosa 2, maioria husi idade 15 to'o 19. Zenia Fernandes, Jovial da Costa, GMN.